Batuk kering tak kunjung sembuh, dikira alergi. Ternyata asam lambung naik sampai paru-paru. Mari redakan dampaknya akibat hisapan rimpang ini. Bapak Ibu, pernahkah merasakan ini? Batuk kering yang tidak ada dahaknya, tidak ada ingusnya, tidak ada demamnya, tapi tidak mau sembuh-sembah selama berminggu-minggu, bahkan berbulan-bulan. Setiap pagi bangun tidur langsung batuk. Setiap kali berbaring batuk lagi. Bahkan di tengah makan tiba-tiba ada sensasi gatal yang mengganggu di tenggorokan dan langsung memicu batuk yang tidak bisa ditahan. Sudah minum obat batuk dari apotek berkali-kali, tapi hasilnya tetap sama saja. Saya sangat memahami betapa frustrasinya kondisi itu, Bapak Ibu. Apalagi kalau orang-orang di sekitar sudah mulai berpikir, makam-makam, dan Bapak Ibu sendiri pun mulai bertanya-tanya, kenapa batuk ini tidak mau pergi? Sudah ke dokter, dibilang alergi, minum obat alergi, tapi tetap saja batuk kering itu kembali setiap harinya. Dan hari ini saya ingin memberitahu sesuatu yang sangat penting dan mungkin belum pernah Bapak Ibu dengar sebelumnya tentang batuk kering yang membandel ini. Batuk kering yang tidak kunjung sembuh, meski sudah diobati berkali-kali, itu sangat sering, bukan alergi. Ada kondisi yang jarang diketahui umum, di mana asam dari lambung naik ke atas melewati kerongkongan, bahkan sampai menyentuh area tenggorokan dan saluran napas bagian atas. Naiknya asam itu tidak selalu disertai rasa panas di dada yang khas, tapi cukup untuk mengiritasi tenggorokan dan memicu batuk kering yang terus-menerus. Dan ada satu rimpang ajaib yang bisa membantu meredakan kondisi ini secara alami, yaitu kencur mentah. Nah, sebelum kita masuk ke bagian yang paling berharga hari ini, saya ingin mengajak Bapak Ibu melakukan sesuatu yang sederhana, namun sangat bermakna. Tolong tuliskan di kolom komentar. Sekarang kalimat ini, saya ingin batuk kering, saya sembuh, tenggorokan saya lega, dan asam lambung saya terkendali, agar hidup saya lebih nyaman, dan ibadah saya lebih khusyuk. Tuliskan itu sebagai niat dan komitmen kesembuhan yang tulus dari hati Bapak Ibu yang paling dalam. Kalau Bapak Ibu belum menekan tombol subscribe dan menyalakan loncengnya, lakukan sekarang juga ya. Di channel Sobat Sehat Penyakit Dalam ini, setiap hari ada kuliah kesehatan gratis yang nilainya sungguh tidak ternilai. Tuliskan juga asal kota Bapak Ibu di kolom komentar sebagai tanda absen sehat kita hari ini bersama. Apakah dari Sukabumi, Lumajang, Kota Baru, Kolaka, atau dari kampung halaman yang kebunnya penuh tanaman rimpang yang sudah menjadi warisan nenek moyang kita? Subscribe di channel ini bukan sekadar menekan tombol biasa. Bapak Ibu, ini adalah wujud nyata komitmen untuk menjaga tubuh yang sudah Allah titipkan sejak kita lahir ke dunia ini. Tubuh ini adalah amanah yang sangat mulia dan menjaganya dengan ilmu yang benar adalah bentuk ibadah yang bernilai tinggi di sisi Allah. Jadi jangan sampai ketinggalan satu pun kuliah subuh kesehatan kita. Karena setiap episodenya selalu ada ilmu baru yang langsung bisa dipraktekkan di rumah Bapak Ibu sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sehat yang hangat untuk seluruh sobat sehat yang saya cintai dan selalu saya doakan setiap harinya. Sekarang mari kita pahami dulu bersama-sama mengapa batuk kering bisa terus-menerus tanpa sembuh, dan apa hubungannya dengan asam lambung yang naik sampai ke saluran napas. Saya akan jelaskan ini dengan analogi yang sangat mudah, agar Bapak Ibu benar-benar mengerti akar masalahnya sebelum kita masuk ke solusi bersama. Bayangkan lambung kita seperti sebuah panci yang berisi cairan asam untuk mencerna makanan. Di atas panci itu ada tutup yang tugasnya menjaga agar cairan asam di dalam panci tidak meluap ke atas. Tutup panci itu adalah otot berbentuk cincin di antara kerongkongan dan lambung yang bekerja seperti pintu satu arah. Hanya membuka ke bawah untuk membiarkan makanan masuk ke lambung, tapi tidak membiarkan asam naik ke atas. Selama tutupnya kuat dan rapat, asam lambung tetap di dalam panci dengan aman. Seiring bertambahnya usia, otot tutup panci itu mulai melemah dan tidak lagi serapat dulu. Ditambah lagi kalau Bapak Ibu sering makan dalam porsi besar, sering langsung berbaring setelah makan, atau sering mengonsumsi makanan yang melemaskan otot itu, seperti makanan berlemak tinggi,
kopi, atau coklat. Maka tutup itu semakin mudah terbuka ke atas. Asam lambung yang seharusnya tinggal di dalam panci pun mulai naik ke atas kerongkongan, bahkan sampai ke tenggorokan. Tanpa Bapak Ibu sadari sepenuhnya, ketika asam lambung mencapai tenggorokan dan saluran napas bagian atas, ia mengiritasi jaringan halus di sana. Saluran napas itu sangat sensitif terhadap keasaman dan langsung bereaksi dengan cara memicu batuk sebagai upaya untuk membersihkan diri dari iritasi itu. Karena sumber iritasinya tidak hilang, maka batuknya pun tidak akan berhenti, meski sudah minum obat batuk apapun. Inilah mengapa batuk kering akibat asam lambung ini sangat membandel dan tidak mempan dengan obat batuk biasa yang dibeli di apotek. Dan inilah yang membuat kencur menjadi bintang hari ini. Kencur adalah rimpang yang sudah sangat lama digunakan dalam tradisi jamu Indonesia. Kencur mengandung senyawa aktif yang dikenal memiliki sifat menenangkan dan membantu meredakan iritasi di saluran pencernaan, termasuk kerongkongan. Selain itu, kencur dikenal memiliki sifat yang membantu meredakan kembung dan ketidaknyamanan di lambung. Ketika lambung lebih tenang dan tidak terlalu penuh dengan gas, tekanan yang mendorong asam naik ke atas pun berkurang secara nyata. Mari kita pelen-pelen melihat lebih dekat bahan istimewa kita hari ini sebelum kita masuk ke prosesnya bersama. Kencur adalah rimpang kecil yang bentuknya bulat agak pipih dengan permukaan yang sedikit berkerut dan berwarna coklat keabuan di luar. Ukurannya lebih kecil dari jahe dan kunyit, biasanya sebesar kelereng besar hingga sebesar ibu jari tangan. Di pasar tradisional kencur selalu ada di lapak rempa-rempa bersama jahe, kunyit, dan temulawak dengan harga yang sangat-sangat terjangkau. Pilih kencur yang terasa keras dan padat saat dipegang, bukan yang sudah lembek atau kering dan keriput. Kencur yang segar saat Bapak, Ibu tekan dengan kuku jempol akan terasa sedikit membal dan keluar aroma yang sangat khas langsung dari retakan kecil di permukaannya. Aromanya sangat unik dan sangat khas, tajam, segar, sedikit seperti kapur berus, tapi jauh lebih alami dan lebih hangat. Bagi yang pernah minum beras kencur di waktu kecil, aroma itu pasti langsung membangkitkan kenangan yang sangat menyenangkan. Nah, cara menggunakan kencur yang akan kita bahas hari ini sedikit berbeda dari biasanya. Kita tidak akan merebusnya atau membuat ramuan minum dalam jumlah besar. Cara yang kita gunakan adalah mengunyah atau menghisap langsung sepotong kencur mentah yang sudah disiapkan. Ini adalah cara tradisional yang sudah sangat lama dipraktikkan oleh nenek moyang kita dan sangat efektif untuk meredakan iritasi di tenggorokan. Karena kandungan aktif kencur langsung bersentuhan dengan area yang membutuhkan perhatian. Siapkan 1 hingga 2 ruas kecil kencur segar. Ukurannya kira-kira sebesar setengah ibu jari tangan saja. Tidak perlu banyak. Cuci kencur dengan bersih di bawah air mengalir sambil menggosoknya pelen-pelen dengan jari. Kencur tidak perlu dikupas kulitnya. Kalau Bapak Ibu tidak keberatan, karena di kulit kencur pun masih ada kandungan yang bermanfaat. Tapi kalau Bapak Ibu lebih nyaman dikupas, silakan kupas tipis-tipis dengan pisau kecil atau cukup dikeruk dengan bagian belakang sendok. Setelah dicuci bersih, iris kencur menjadi irisan tipis-tipis setebal sekitar 2 mm saja. Saat Bapak Ibu mengiris kencur mentah, aroma yang keluar langsung sangat kuat dan sangat khas, memenuhi udara sekitar. Lebih tajam dari jahe, lebih kuat dari kunyit, dan sangat langsung menyengat di hidung dengan cara yang segar dan menyegarkan. Warna daging kencur yang sudah diiris itu putih kekuningan, bersih dengan tekstur yang sedikit berair, dan padat seperti tekstur singkong muda yang masih segar. Ambil 1 hingga 2 irisan kencur dan masukkan ke dalam mulut. Jangan langsung dikunyah dan ditelan. Bapak Ibu, cukup letakkan di bawah lidah atau di antara pipi dan gusi, lalu biarkan kencur itu perlahan mengeluarkan sarinya sendiri di dalam mulut. Proses menghisap sari kencur secara perlahan ini sangat penting, karena kita ingin sari kencur itu bersentuhan lebih lama dengan tenggorokan saat Bapak Ibu menelannya, sedikit demi sedikit, memberikan kesempatan lebih lama untuk menenangkan iritasi yang ada. Saat sari kencur mulai keluar di dalam mulut,
Bapak Ibu akan merasakan sensasi yang sangat khas. Ada rasa pedas yang sangat ringan dan hangat yang berbeda dari pedas cabai. Lebih seperti kehangatan yang menyebar pelen-pelen di seluruh rongga mulut. Ada rasa sedikit pahit yang sangat tipis, dan ada rasa segar yang khas dari kencur yang tidak ada tandingannya. Air liur pun akan mulai berproduksi lebih banyak. Dan air liur yang bercampur sari kencur itulah yang perlahan turun ke tenggorokan dan memberikan efek menenangkan yang kita cari. Biarkan kencur itu di dalam mulut selama 5 hingga 10 menit sambil menghisap sarinya perlahan-lahan. Setelah 5 hingga 10 menit, Bapak Ibu boleh mengunyah ampasnya pelen-pelen dan menelannya, atau kalau tidak nyaman dengan tekstur ampasnya, bisa dibuang. Yang terpenting adalah sari kencur sudah terserap dan melapisi tenggorokan Bapak Ibu dengan baik. Saat proses menghisap itu berlangsung, tenggorokan yang tadinya terasa gatal dan mengganggu akan mulai terasa lebih tenang dan lebih nyaman secara perlahan. Lakukan ini 2 kali sehari. Di pagi hari setelah sarapan ringan, dan di malam hari sekitar 1 jam sebelum tidur. Waktu malam hari sangat penting, karena posisi berbaring saat tidur adalah saat asam lambung paling mudah naik ke atas. Dengan menghisap kencur 1 jam sebelum tidur, kita membantu menenangkan lambung dan melapisi tenggorokan sebelum Bapak Ibu berbaring. Ini sangat membantu mengurangi iritasi yang biasanya muncul atau memburuk di malam dan dini hari saat posisi tidur, memudahkan asam naik. Untuk hasil yang lebih baik, kombinasikan kebiasaan menghisap kencur ini dengan beberapa perubahan kebiasaan makan yang sangat penting. Jangan langsung berbaring setelah makan, tunggu minimal 2 hingga 3 jam dulu setelah makan sebelum tidur. Makan dalam porsi kecil, tapi lebih sering jauh lebih baik daripada makan besar sekaligus yang langsung membuat lambung terlalu penuh dan mendorong asam naik ke atas. Ini adalah perubahan sederhana yang dampaknya sangat besar bagi kondisi batuk kering Bapak Ibu. Selain itu, posisi tidur Bapak Ibu juga perlu diperhatikan dengan serius. Tidur dengan kepala dan tubuh bagian atas sedikit lebih tinggi dari kaki, menggunakan tambahan 1 bantal ekstra, atau dengan mengganjal bagian kepala kasur. Sangat membantu mencegah asam lambung naik ke atas saat tidur. Gravitasi bekerja untuk kita. Dalam hal ini, saat posisi kepala lebih tinggi dari lambung, asam tidak bisa dengan mudah mengalir ke atas melawan gravitasi, dan tenggorokan pun mendapat kesempatan untuk beristirahat dari iritasi selama tidur. Nah, sekarang kita masuk ke sesi tanya-jawab yang selalu paling ramai dan ditunggu-tunggu di setiap pertemuan kita bersama. Ada 4 pertanyaan yang hampir selalu muncul dari Bapak Ibu ketika membahas batuk kering akibat asam lambung dan cara mengelolanya secara alami. Saya ingin menjawabnya satu persatu agar semua yang menonton mendapat manfaat yang sama lengkap dan jelasnya dari saya hari ini. Simak baik-baik ya Bapak Ibu. Pertanyaan pertama yang paling sering muncul adalah, "Dokter, bagaimana saya tahu apakah batuk kering saya memang karena asam lambung naik atau karena sebab lain?" Ini adalah pertanyaan yang sangat penting untuk keselamatan Bapak Ibu. Ada beberapa tanda yang lebih mengarah ke asam lambung sebagai penyebab batuk. Batuk yang memburuk saat berbaring atau setelah makan besar. Ada rasa asam atau pahit di mulut, terutama di pagi hari. Tenggorokan sering terasa seperti ada ganjalan atau ingin selalu dibersihkan. Dan batuk membaik saat berdiri tegak. Tapi, kalau batuk disertai darah, demam, atau penurunan berat badan, segera ke dokter ya. Pertanyaan kedua yang sering datang dengan nada sangat penasaran adalah, "Dokter, apakah mengunyah kencur mentah aman untuk penderita MAH?" Pertanyaan yang sangat bijak. Kencur dalam jumlah kecil, seperti yang kita gunakan hari ini, umumnya cukup aman. Tapi untuk Bapak Ibu yang memiliki MAH yang sangat aktif, atau sedang dalam kondisi kambuh parah, menghisap kencur mentah, langsung bisa terasa kurang nyaman. Dalam kondisi itu, bisa dicoba dengan melarutkan parutan kencur dalam 1 sendok madu terlebih dahulu, agar lebih lembut bagi lambung dan tenggorokan sekaligus. Pertanyaan ketiga yang hampir selalu hadir adalah, "Dokter, makanan apa yang paling harus dihindari supaya asam lambung tidak naik dan batuk tidak kambuh?" Ini pertanyaan yang sangat praktis sekali. Ada beberapa makanan dan minuman yang paling sering memicu asam lambung
naik pada lansia. Kopi dan teh kental terutama yang diminum saat perut kosong. Makanan berlemak tinggi seperti gorengan berat dan santan kental. Makanan pedas berlebihan, coklat, minuman bersoda, dan buah yang sangat asam seperti jeruk nipis dalam jumlah besar. Kurangi semua itu dan perhatikan perbedaannya pada batuk Bapak Ibu. Pertanyaan keempat, yang selalu membuat sesi tanya jawab makin hidup adalah, Dokter, gerakan apa yang bisa membantu meredakan asam lambung yang sudah terlanjur naik? Nah, saya ingin mengajak Bapak Ibu melakukan gerakan sederhana sekarang juga bersama saya. Berdirilah dengan tegak, atau duduklah dengan punggung benar-benar tegak. Tarik napas dalam-dalam melalui hidung selama 4 hitungan. Tahan 2 hitungan, lalu hembuskan sangat perlahan melalui mulut selama 6 hitungan. Ulangi 10 kali. Pernapasan dalam ini membantu menenangkan otot-otot di area lambung dan mengurangi tekanan yang mendorong asam naik ke atas. Gerakan sederhana lainnya yang bisa sangat membantu adalah berjalan santai selama 10 hingga 15 menit setelah makan. Jangan duduk diam atau berbaring langsung setelah makan ya Bapak Ibu. Berjalan ringan membantu proses pengosongan lambung menjadi lebih cepat, sehingga volume asam dan makanan di lambung berkurang lebih cepat. Semakin cepat lambung kosong, semakin kecil kemungkinan asam terdorong naik ke atas. Kebiasaan jalan santai setelah makan ini adalah salah satu cara paling murah dan paling efektif untuk mencegah asam lambung naik setiap harinya. Sekarang, kita sudah hampir di penghujung kuliah kesehatan kita yang sangat berharga hari ini. Bapak Ibu, sebelum saya tutup dengan doa, izinkan saya menitipkan beberapa hal penting di hati Bapak Ibu. Batuk kering yang selama ini membandel dan dikira alergi biasa, mungkin selama ini adalah tanda dari asam lambung yang naik tanpa Bapak Ibu sadari. Dengan memahami penyebab yang sebenarnya, kita bisa memilih solusi yang lebih tepat sasaran dan lebih bermanfaat bagi tubuh kita yang sangat berharga ini. Yang sering dilupakan Bapak Ibu adalah pengaruh stres terhadap produksi asam lambung. Ketika pikiran penuh kekhawatiran, cemas, atau stres yang berkepanjangan, tubuh memproduksi lebih banyak asam lambung sebagai respons alami. Itulah mengapa banyak orang merasakan asam lambungnya memburuk saat sedang dalam tekanan atau masalah yang berat. Menjaga ketenangan hati, banyak berzikir dan bersyukur, dan menghabiskan waktu dengan aktivitas yang menyenangkan adalah cara yang sangat nyata untuk membantu mengendalikan asam lambung dari dalam jiwa kita. Perlu Bapak Ibu ketahui juga bahwa berat badan berlebih memberikan tekanan ekstra pada lambung dari luar. Saat perut besar menekan lambung dari bawah, asam lambung lebih mudah terdorong naik ke atas kerongkongan, bahkan saat Bapak Ibu berdiri sekalipun. Menjaga berat badan yang seimbang dengan pola makan yang baik dan aktivitas ringan yang teratur bukan hanya baik untuk jantung dan sendi, tapi juga langsung meringankan tekanan pada lambung dan membantu mencegah asam lambung naik yang memicu batuk kering membandel itu. Jangan lupa juga untuk menghindari mengenakan pakaian atau ikat pinggang yang terlalu ketat, terutama setelah makan. Pakaian yang terlalu ketat di area perut memberikan tekanan dari luar pada lambung yang sudah penuh dengan makanan dan asam. Tekanan dari luar itu bekerja sama dengan tekanan dari dalam lambung untuk mendorong asam naik ke atas kerongkongan. Gunakan pakaian yang longgar dan nyaman, terutama saat makan dan segera setelahnya, agar lambung mendapat ruang yang cukup untuk bekerja tanpa tekanan berlebihan dari segala arah. Satu hal lagi yang ingin saya titipkan adalah tentang pentingnya makan dengan tenang dan tidak terburu-buru. Banyak Bapak Ibu yang makan terlalu cepat karena berbagai alasan, entah karena lapar sekali, karena terburu-buru, atau karena sudah terbiasa makan cepat sejak muda. Makan cepat membuat kita menelan lebih banyak udara yang menambah gas di lambung dan mendorong asam naik lebih mudah. Makanlah dengan tenang, kunyah makanan dengan benar-benar baik sebelum ditelan, dan nikmati setiap suapan dengan penuh rasa syukur kepada Allah yang telah memberi rezeki makan kepada kita. Nah, Sobat Sehat yang saya cintai dan selalu saya doakan, saatnya kita menutup kuliah kesehatan kita hari ini dengan penuh rasa syukur kepada Allah. Satu permintaan tulus dari saya. Jangan biarkan ilmu ini berhenti di Bapak Ibu saja ya. Bagikan video ini ke grup WhatsApp keluarga, grup arisan,
grup pensiunan, atau grup pengajian sekarang juga. Karena mungkin ada saudara atau sahabat yang sudah berbulan-bulan tersiksa oleh batuk kering yang tidak mau sembuh dan sudah putus asa mencari solusinya kemana-mana tanpa hasil yang memuaskan. Dengan membagikan video ini, Bapak Ibu sedang melakukan sedekah ilmu yang pahalanya tidak akan pernah putus dan terus mengalir, bahkan setelah kita sudah tidak lagi di dunia ini. Satu kali klik tombol bagikan bisa mengubah hidup seseorang yang selama ini tersiksa oleh batuk yang tidak kunjung sembuh. Bayangkan betapa besar nilainya di sisi Allah untuk Bapak Ibu yang mau berbagi dengan hati yang tulus dan penuh kepedulian kepada sesama yang membutuhkan informasi yang menyelamatkan dan menyehatkan ini. Sebelum saya akhiri, izinkan saya memanjatkan doa yang sangat tulus dari lubuk hati saya yang paling dalam untuk Bapak Ibu sekalian. Ya Allah, yang Maha Menyembuhkan dan Maha Pengasih, sembuhkanlah tenggorokan dan saluran napas Bapak Ibu yang selama ini teriritasi dan terganggu. Tenangkanlah lambung mereka dan jauhkan mereka dari ketidaknyamanan asam yang naik. Hentikan batuk kering yang selama ini melelahkan dan menguras semangat mereka. Berikan mereka kesehatan yang cukup untuk beribadah dengan khusyuk dan menikmati setiap hari bersama keluarga dengan penuh bahagia dan syukur. Amin. Ya Robbal Alamin. Terima kasih sudah menemani saya hingga akhir hari ini. Bapak Ibu yang sangat saya sayangi dan selalu saya doakan kesehatannya setiap harinya. Saya Dr. Irfan Ali dari channel Sobat Sehat Penyakit Dalam, selalu ada untuk menemani perjalanan sehat Bapak Ibu dengan penuh kasih sayang dan ketulusan hati. Sampai jumpa di kuliah sehat kita berikutnya, yang insya Allah tidak kalah bermanfaatnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.